Kagak sakit, Pak. Terima kasih, Pak. Makasih. Jangan. Pijay, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang, Pak Pijay. Senyum senyum dulu, Pak Pijay. Pak Bijay. Senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Buta buta pating jeligra, iblis pating puringis, setan pating puringa, ya pating puringa. Asal muasal dari mana juga, maksud dan tujuan apa lewat di wilayah kekuasaan diri aku, sekaligus jangan lupa nama sebutin. Asal dari Tegal Karang Tumaritis, tujuan mau ke Istana Negara Amarta. Nama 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 namanya Ki Lurah Semar Badranaya, itu yang pakai kuncir Jet Li. Gue dikatain Jet Li. Kalau emang pengen kenal, nama saya Udel, tapi di kampung mah panggilan saya Bari Prima. Apa? Di kampung mah banyak yang nyebut saya Bari Prima. Iya, gini kan mirip, nggak salah. Ini mah kita ketemu artis film, artis yang nyohor Bari Prima. Bohong, kita mah tibang bercanda. Ah, emang kayak Bari Prima benar. Ini mah Bari Prima nih kayaknya, nggak salah kata kita mah tibang bercanda. Potongannya Bari Prima itu, dadanya itu ada Bari Prima. Emang Bari Prima ya? Kata bukan. Gua panggilan gua si Udel atau di Sunda mah Dawala. Bohong, emang Bari Prima. Aku atuh Del, aku tibang aku atuh ya Bari Prima ya. Ya dah, kalau emang di situ maksa mah saya Bari Prima. Siapa Bari Prima? Lo hilang Bari Prima adanya monyong. Bari Prima mah cakep atuh, goblok. Ngaca tuh, ngaca, masuk aku Bari Prima, malu atuh. Bari Prima potongannya potongan cecurut. Tadi gua ngaku bukan Bari Prima, kata lu Bari Prima. Bari Prima mah ganteng atuh. Bari Prima kayak cecurut. Bari Prima disedot kuntilanak kali itu mah. Buset, sialan bener setan. Yang jelas lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Mau paksa diri sampean lewat, mau ditangkap, bakal dimakan daging diri sampean, disedot diri sampean punya darah. Une nyangan mangi nyengal lemanyang ulunyan ngangang. Una nyelang nyungin tenangep lang nyungin temangan malang-malang. Ina nyedot dia punya dalah, ina minum malang-malang. Boleh jadi dia mengomongnya bindeng, orang mulutnya kalingan sama hidung. Lah, mulut sih jadi gedean hidung begitu. Kayak gini ngeminya nyanyi. Mangus atuh. Coba dah nyanyi apa? Dangdut. Coba pengen tahu, gue dengerin, orang sini juga pengen ngedenger. Lo ngomong aja gak jelas pakai segala nyanyi dangdut. Nyanyi mah enak atuh. Coba ngoyang nomlet, ngoyang nomlet. Bener enak olahraganya. Mianya Agnes Olgen itu mah. Jangan dianggap dilihat dari tampang, yang penting penjualannya mangus. Coba lagi ngoyang nomlet, goyang nomlet. Panjangnya menyaman malingan nyaya juga menyaman malingan. Bukan begitu, tolol. Bilangin man, bilangin. Iya. Iya man. Malingan yang nggak beres ini mah kalau dikeluarin terus. Punya anaknya berapa coba? Anak 3. Udah punya anak 3? Ya udah. Makanya kita mau nyanyi lanjin. Yang pertama udah SMA. Yang pertama udah SMA katanya mah. Yang kedua udah SMP. Yang kedua udah SMP. Yang ketiga masih kecil. Udah jalan? Belum. Yang mana? Belum yang itu. Wah, jorok ini meman. Porno itu mah. Ih, yang pertama udah SMA. Yang kedua udah SMP. Yang ketiga belum yang enak. Udah apa Del, jangan ditanggap aja Del. Lah bapaknya aja pikirannya ngeres. Bukan itu Pak, aslinya mah yang ketiga baru bisa ngesot. Medul, ini ngene. Nyolok nih mencolok. Bagusnya menyerah aja diri sampean daripada jadi cilaka sesuai perjanjian Del. Udel jadi patih di lebah ini, Udel yang lawan. Ntar kira-kira menang Pak. Urusan bapak, apa bapak di belakang. Hitung-hitung nyoba ini. Sut, mana giliran nyoba lawannya ngelawan setan. Yang kira-kira kalau kita keleh terus kita dicaplok. Begini, sebelum di situ ngeganggu saya punya orang tua yang jelas bela pati, bela nyawa. Apaan kalau gitu diri sampean? Jangan sampai lolos, tangkap kampung liung gue banget, jangan sampai lolos. Ini mah urusan anak gua, hati-hati. Saya percaya sama kekuatan Bapak, Pak. Bantu pengaruhnya. Maju deh, maju, maju. Juga di lala lala. Kira-kira takut jangan maju atuh. Siapa yang takut tibang malu goblok? Buset. Ngomongnya kasar bener. Taruh gua halus-halus, emang pangkat lu apaan? Yang namanya hidup di alam dunia mah jangan tibang lihat pangkat, kudunya harga menghargai mah penting. Taruh gua hargain di berapa duit lu lakunya goblok. Ya namanya setan atuh. Jadi maksud lu daripada kita perang main silat aku capek-capek lagu, emang kita main gantian pukul, mau cara minggu, mau cara bulan, mau cara tahun, bagian jangan ngaso-ngaso tuh pukul ge. Busut. Lah berantem pakai cara tahun, lu buktiin kekuatan gua makanya goblok. Sekarang mah begini dah, daripada lu gua pukul nanti jadi mati, mendingan mah gua duluan dah lu pukul. Kalau lu nggak langsung mati, kalau mati mendingan gua dulu tuh. Jangan dilihat kecilnya, yang penting merasanya, yang penting mah kekuatannya. Taruh gede ge kagak kuat mah buat apaan, kecil ge kalau kuat mah lah. Mana kecil palanya kecil, orang-orang mah kecil ge palanya mah gede. Jangan dilihat palanya, pan bodinya yang bagus. Iya ada bagian dah, mau pergi mana kita? Tahan, kita punya tenaga. Mau dari belakang? Enggak, gue mah nggak biasa dari belakang. Gue mah biasa dari depan. Belum ngerasain aja dari belakang. Kalau udah ngerasain dari belakang, mau dari depan lu goblok. Berarti belum pengalaman. Sialan. Tahan, ayo tuh. Modar-modar gua ke jalo. Buset. Gini kan tiba kayak gitu. Omongan aja sebakul. Tenaganya nggak ada, mana berisik. Orang lagi meleng dipukul. Belum siap atuh gua goblok, belum siap. Kapan tadi lu yang nyuruh? Nyuruh ke tadi, begitu lu pukul mah gua belum siap. Tuh lagi tuh ge. Pilih mana yang kira-kira empuk. Semuanya ge empuk. Udah kagak bisa keras. Udah tuh, udah gak kuat mah. Geningan tambah sakit bae ah. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau ada umur kita panjang, boleh kita menumpang mandi. Udah kayak bebek. Mandi mulu. Masih ada lagi itu Patih. Siap, Kanjeng Gusti, saya bakal maju lawan yang pimpinannya, pengen tahu. Bagaimana, Ik? Saya mau balik dulu anak. Bareng, Ik. Taruh anu ge udah gak ada kekuatan. Tambahan saya udah di SMS suruh balik. Mau ngapain? Tahu mahnya bocah kangen kali. Orang lagi usaha ge bini nggak tahu diri pisan. Orang lagi nyari duit suruh balik. Ntar ge tuh balik nabu asal mau. Nggak SMS nyusul. Jadi maksudnya saya mau balik duluan abangin. Saya mau lewat situ tuh, lewat Galaksi. Mau nyamper teman saya Bapak Haji RT. Siapa? Bapak Haji RT. Siapa teman situ? Pertama teman saya Bapak Haji Nisin, teman saya. Yang kedua Pemandor Rusman. Yang ketiga tadi siang teman saya Pandi. Yang empat lagi nyusul pecalon dewan Bapak RT Yadi. Kali saya balik ini hari mah diongkosin, saya ditambahin sama Kutut. Kutut udah pindah ke Kerawang sekarang mah. Macem-macem bener. Mau coba-coba kekuatan diri aku diri sampai. Sayang disayang.